Bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli, ndabweranso ine lero mtolankhani wanu Club Junta ndi programu yathu yomwecha ya pa galaundi. Pa ground pathu mtsiku la lero pali nkhani iyi imene ili mkamwa. Ana achichepere ndithu anali limodzi namakhala monga bambo ndi mayi, chonsecho yowa ndi ana ndithu alibe kuthekera kuti angakwanise kusakasaka namadzidyetsa okha. Ndeno mkatikati mosewera momwemo unapezeka kuti achimwetsanapo mpakana mwana wabadwa. Tsono kubadwa kwa mwanako si mmodzi, apezeka kuti abereka ana okwana atatu, ndikuti tu atatutu, ana atatu akuluakulu. Tangoganizani, zimawavuta anthu oti anyonga zawo, anthu ndithu oti ali nzochita maganyu amagwira apo ndi apo, mkazi ndi mamuna yemwe oti mkaziyo ndikuti akulowera kuma thandizira anthu owumba zidina kuwatungira madzi, abambonso ndikuti akuthamangira kona inayi kuyesa kugwira apa ndi apa. Pezeka kuti zinthu zikuwavutabe, ndikukapezeka kuti anawa komwe kukasungu akayilowa ndithu ntchito yofuna kulera mwana nzawo. Mmene dziko la Malawi lavutiramo akuluakulu, tikunena pano anawa akupempha chithandizo, akufuna chithandizo kuti mwina angakwanise kusamala ana amene aberekawa. Nkhani imene ili mkamwa zachitikanso ndithu, ngati ndisakulakwisa kuneno, msabata yomwe yangothayi ana atatu abadwaso m'banja loti alikale ndi ana 5, ndikapeza kuti aberekaso mapulake akabereka ana atatu pakamodzi, phatikiza ndi 5 changati ana 8, panonso akufunanso chithandizo. Koma akuluakulu tiye ntionesese kuona kuti ikonomi yathu ya dziko ikuyenda bwanji, atsogoleri athu mdziko muno akutiyendesa bwanji. Ndeno ifeyo m'manyumbamo soti ndinena kuti muleke kugwiranagwirana, muleke kugirikishana, muleke kupakula mbwanda. Ayi, tamapakulani mbwandazo kwinako mukudzitereza, pakulani ndithu mmene mungathere, koma munthu amayiyo muloleni akabayitse kulera, akatenge kulera wamakono, chifukwa izi zongoberekazi ndi mmene dziko la Malawi ikuyenderamo. Ndikuti tidzingokhalira kupemphatu, tidzingokhalira kupempha ndithu, kupempha thandizeni, mbwandazo pakulani, koma pakulani nimudziwa kuti ikonomi ya dziko la Malawi sili bwino. Dziko la Malawi panopa sikulongosoka. Musazati ine sinayankhule, koma ndikulankhuliratu apa. Aloleni azimayi akatenge kulera, the moment inuyo mwapezeka kuti mwabereka ana okwana 4 ndi ambiri, ana 2 ndi ambiri. Ine ndikulankhulane potengera ndi mmapezedwe yangaso ndi umphawi umene ndili nawo. Ana anga ndi 2 basi, amuna okhaokha. Ndiyeno akanakhala kuti ndi banja lina, imabwera ndi nzeru kuti ana amuna okhaokha, ulendo uno mwina tipeza kwa mkazi. Zimenezo zilekeni, khutitsidwani ndi amene mwapezawo, khutitsidwani nawoni. Mbereka ana ambirimbiri mudzayamba kukanika kuwalipirira school fees, nkumapempha. Kupempha kumanyozesa, kumatukwanitsa. Baibulo yanena kuti tiberekane tichulukane ngati mchenga, koma sanatiuze kuti tikabereka nkuchulukana ngati mchengawo tizadya mchenga omwewo kapena yayi. Sanatiuzenso kuti muzipeza bwanji choti muwadyetsa nawo, koma anangoti tiberekane tichulukane ngati mchenga. Chonde lolani ndithu inuyo kudzichepesa. Aloleni mayi inuyo takabayitsani basi, kwina kumudzingopakulana. Kulera wanu uja kamapanga expire,
mayi osamayiwala katengeniso wina basi mangopakulana dzanu basi ngasikuna kumwabereka kale ana awiri atatu ndi ambiri mwabereka kale kwasala kumangopakulana basi mangopakula mbwanda umazipakula fuka katundu isaja rusima samwa madzi akatamwa madzi ndekuti mwansambisa mwantsuka akati adya ndekuti wapakula mbwanda ndi pakulani mbwandazo koma pewani kubereka ana ambirimbiri motero ndiloni ineyo ndipange release video iyi muonere ndipo onerani ndikumvesedwa kwa amene mufuna kuthandiza nambala ikuyenda m'musi omwemo thandizani ndithu anawa kuti mwina kunga wachitire ubwino. Okay, akuluakulu imene ndili kuno ndafika kuno ndi mudzi mwa Jonas. Mtakuona sewu mudzi mwa Jonas TA Maganga Group Village Edman Kundai. Kunoku kuli nyamara zinake Hardwell azichulaso yekha ndikapeza pamene alipo. Hardwell ndi mkazi wake awa ndi anachichepere amene anakwatirana ndemwe chisomo cha Mulungu anthu amenewa abereka ana osati mwana iya koma ana alipo ana atatu. Mtsikanayi ndi wachichepere nyamata yonse ndi wachichepere komano wakwanitsa kukhala ndi ana atatu ndiye mwina mukuzomadabwa akajenika. Iyi ndi nyumba yawo imene amakhala ndeti loye mkatimu tikawafuse kuti zatheka bwanji. Tsono ndi talowa apa ndi nyumbamo. Awa ndi ano ake anawo amene izina ake ndi pake zina jenda Martha Banda amene mwana uyu oyamba. Awa ndi abambo awo paja abambo zina lijenda Hardwell Jonathan. Uyu ndi mwana wachiwiri ndipo uyu ndi wachitatu. Ndipo awa ali apa ndiye ali ngati agogo awo anawa amayi ake amamunayi. Kuti kutero Amalawi ndeti kuti ngati pangapezeke kenaka liwonse kamene muli nawo Amalawi tithandizireni kwa anthuwa. Awa ndi ana achichepere kuti mamunayo sizochita kwenikweni zoti zogwirika alibe. Mkazi iso chimodzimodzi ndipo mkazi iso watutulutsa anthu kwambiri funa ndi wachichepere ndi zaka 18 18 pamene babawa ali ndi zaka 20. Ndi tikutero tikuyankhula kwa kunena kuti kenaka liwonse kamene kangapezeke kaya nka 200 kwacha kaya muli ndi kachani Amalawi tatithandizireni kuti tione kuti tipanga bwanji kwa anawa. Munthu yolandira gift yoti yodabwitsa kwambiri mtsikana kuyamba kubereka komano ana atatu at once. Zinthu zimene ndi zopambana kwambiri ndeti kungofuna kuti mutithandizireko pamene ziponya limodzi monga ngati mtundu wa Malawi tikudziwa ndithu ntchito yathu ndiyothandizana Amalawi sitisiyana pa zinthu ngati zimenezo ndithu ndeti kufuna kuti limodzi kupempha osati kufuna koma kupempha limodzi tichite ngati kuti mwina mwake anthuwa akhozaona kuti akupanga bwanji. Chine chilichonse imene Malawi ungakwanitsa zovala kamukwanitsa chani limene likhale thandizo lanu ndithu. Ana ake ndi amene akena ndi akakulira aka ndi china ndi anyamula abambo akakagona kenaso kati kenaso ndithu. Pamenepo ifeyo mtundu wa Malawi ndi zimene timafuna tikudziwitseni kuti mudzi mwa Jonas TA Maganga Group Village Edman Kundai mwachitika zinthu zimene zizi ndi tikhozoyankhula choncho machitidwe ake. Zikomo. Club Junta, building better Africa.